Шупашкарта Валерий Качков ячӗллӗ Олимп резервӗн спорт шкулӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешсипе Ҫӗнӗ ҫул турнирӗ иртрӗ. Ҫамрӑк спортсменсем Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен пӗрремӗш завод пуҫлӑхӗн Елена Бадаеван парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫак турнира ирттересси тахҫантанпах йӑлара. Ӑмӑртӑва кӑҫалхипе 23-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Икҫыраллӑ спортсмен 21 виҫе ушкӑнӗнче тупӑшрӗ. Кашниех хӑйӗн ӑсталӑхне туллин кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вольная борьба дисциплина парать, вӑл клеткине ҫирӗплетет. Ачасене лайӑх вӑл. Халь вӑл виҫҫӗмӗш вырӑнта йышӑннӑ. Эпир ашшӗ-амӑшӗ савӑнатпӑр. Тренерсем пӗчӗк спортсменсене тимлесе тӑчӗҫ. Шӑпах ҫакӑн пек ӑмӑртусем спорт олимпӗнче ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсене ҫутӑлма пулӑшаҫҫӗ. Кӗрешме атьсем кӑмӑлпа питӗ ҫӳреҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем ытларах илсе ҫӳреҫ пирӗн пата, пирӗн шкула. Атьсем пирӗн нумайӑн килсе ҫӳреҫҫӗ. Эпир вӗсем хушшине отбор та ирттеретпӗр, каласассӑн. Пурне те илместпӗр. Мана ҫак спорт питӗ килӗшет. Пирӗн кашни кун тренировка пулаҫҫӗ. Эпӗ унта савӑнса ҫӳретӗп. Ҫӗнтерӳпе тата ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ачасене саламлама Хӗл Мучипе Юрпике те ҫитрӗҫ. Пӗчӗк спортсменсем ҫакӑншӑн уйрӑмах савӑнчӗҫ. Эпӗ кунта пӗрремӗш ҫул мар, 20 ҫул ытла ӗнтӗ эпир унпалан кунта ӗҫлетпӗр. Кунта пирӗн директор спортивной школы тенӗ пек, вӑл питӗ пире кӗтсе илет. Яланах килӗштерет эпир ҫав турнир ирттернӗшӗн. Эпӗ хам та вӗсемпе пӗрле савӑнатӑп. Тавтапуҫ. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе вӗсене питӗ хытӑ саламлас килет. Тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Ҫӗнтерни мар, хутшӑнни уйрӑмах паха пулнине шута илсе пур ачана та ҫӑкӑр пӗҫерекен пӗрремӗш заводӑн пылак парнисене парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.